La pluie a laissé des coulées de verre, des gouttes d'étain dans les herbes. Univers fluide, miroitant, mixité d'eau et de lumière. L'ondée passée, il sort d'une léthargie, d'un sommeil sans mémoire, s'élonge hors de son habitacle hélicoïdal et déplie les pédicules qui supportent ses yeux. Il s'étire hors de sa coquille en chassant quelques raideurs, des restes de sommeil dans le muscle. Il lui faut sortir aussitôt, regagner le monde, retracer les sentiers d'argent. L'escargot rampe, glisse, progresse sans devoir trop fournir de son humeur baveuse pour lubrifier son avancée au fur et à mesure. La coquille vernie, il s'étire, biaise, louvoie, le corps long et humide coulant sur les larmes écrasées de la verse. Ordinairement, les escargots mènent une existence nocturne, sommeillant durant le jour dans une faille d'élection, la fente d'un mur, un creux de racine ou sous des feuilles. Ils se regroupent quelquefois en colonies familiales, leurs coquilles allant de la plus développée à la plus minuscule, escargot gigogne. Au sortir d'un défilé tracé entre les tiges, un autre escargot s'achemine comme lui avec un semblable état d'âme, une aimantation tout à la fois ardente et diffuse dans la chair. Ils s'aperçoivent et reconnaissent aussitôt leur propre désir dans celui de l'autre, comme si tout jouait déjà en reflet et en double. De nouveau, il les allonge, s'attouche encore avec une insistance toujours près des yeux, quête du plaisir, conquête dans la chair d'espaces insoupçonnés au profit d'un désir vaste et impérieux dont il ne doute jamais de l'exécution. Noces d'écume, ils vont s'adonner à l'œuvre d'amour à tel point que l'un pourra se substituer à l'autre, tous deux confondus, se recomposant dans la spirale de toute origine.